Sizukulwana somzomnyama. Bantwana bomthonyama. Ndifuna ukuthi ke compliments of the new year. Siqala unyaka besigqiba unyaka ka2024. Siqala unyaka ka2025. Ndifuna kubulisa kuzo zonke izizwe zasekhaya, izizwe zabantu abamnyama. Uthi ke nge-English xa bezibize bathi from Cape to Cairo, Morocco to Madagascar. Ndiyabulisa ke mhlawumbi ndawumisa is Africa, is Pan-Africanism, ndithi ke ilizwe from Cape to Cairo, Morocco to Madagascar. Ndiyabulisa ke baThembu. Ndibulisa ngakumbi kwisizwe sabaThembu, isizwe samandungwane endiphuma kuso mna. Ndibulise kwisizwe soDlomo, umhlobo wam endisebenza naye apha aphuma kuso. Ndikwabulisa kwisizwe soHlanga. Ukhumbule kaloku kwixesha elidlulileyo, kwi-episode besike sayenza, besisithe ngabaThembu aba ngonyana babaThembu okanye ngonyana bomThembu omnye onguNxeko, ngonyana bane. Njengoba sendibulisile ke ndathi ke kuNdungwane, uDlomo, uHlanga, nakuzo zonke izizwe ezikhoyo ezimnyama, izizwe zamaXhosa, ngokukhethekileyo isizwe samaCirha. Ndiyabulisa emacirheni koNojaholo, Ntswentswe. Mzomnyama, ndibulisa nje, ndifuna nje ndike ndenze nje ukujonga ngasemva uhambo esiluhambile. Uyabona u2024 ndike ndajonga abantu bekhala kakhulu ngaye besithi khangabe mhle, bekhala, abanye bekhala ngabantu babo abaye bashiyeka ku2024. Sebesithi bawelile kuba xa sisonke besinenjongo bana singafika ku2025 okanye kwiminyaka elandelayo ezayo emihlanu. Sikhumbule ke xa sinangeminyaka elandelayo ezayo emihlanu iyabe ingu-2030 ngoba ku2025 ngoku. Zonke ke izirhulumente zomhlaba zineplans ke ngo2025 ngoba it's a millennium year. Sizwe sakuthi besendisitsho ke ndisithi ke besibawela sonke ukuba singawela sifike kulo nyaka, kodwa sikwazanga uyenza loo nto. Sinezinto ebesizibawela uba singabe singazenza, kodwa sikwazanga ukuzenza. Kodwa ke ithi ke intetho yamaXhosa, xa lile laphalalo besilichithakele alukhalelwa, ngoba zisekhona iinkomo uba kungaphinda kusengwe. Into ethetha ukuthi ke 3 more wena mphuphi, asekhona amathuba ngoba usekhona wena. Sithetha ke ngokuphupha okanye ngemibono. Lento itho indivuselele sicinga into bana kunyaka odlulile sike sahamba indlela nalomzi wakwaNdungwane. Umzi wakwaNdungwane oye wenza ibuyambo yawo, uzama ukumisela isizwe sawo siphinde sibuye siqine ngamasiko nezithethe, zonke into zenkcubeko yawo. Ndisajonge njalo ke ndithetha ke ngaloo nto yebuyambo, ndithetha ngento yemibono. Ndithetha ngento ke yemibono ye5 years, uba sabe siphi na kwi5 years to come. Uyayicinga ke into bana ke xa ujonge abantu abamhlophe, ujonga abantu abamhlophe ubone bethetha ngeconstruction of buildings, bethetha ngeconstructions of roads. Zonke ezi zinto bezibhala ngamagama abo, and ezi zinto zinemifanekiso yabo. Ngoba uthetha nge-buildings okanye ngezakhiwo, uyawujonga ke izinto ezifana neecawe, ujonge iindawo ezifana ne-mosque, ujonge iindawo ezinjalo, uyawubona uba zinemifanekiso ebonikalisa into bana bona bangobani na.
kwi-spirituality zabo. Ndisitsho ke ndithi ke ngoku kube khona futhi abantu abamhlophe benza izinto eziqingqiweyo ezifana namatye, monuments. Amatye ke anemifanekiso, amatye anamagama. Yatsho loo nto yandikhumbuza ke amandungwane ke kunyaka odlulile aye nawo azenzela imonument phaya kubanzi. Le monument yabo ibiye yanamagama onke ootata bakwaDungwane abamele isizwe sakwaDungwane, ukuze kwenzeke into yokubana sele kusithiwa abasekho aba bantu, kodwa isizukulwana ngesizukulwana sisho sithi uNdarhala wayekhona, ngoba siyambona kulaa monument. Uqhwesha ongutata kaNdarhala noMshweshwe wayekhona kuba siyambona kulaa monument. Unene ongutata kaQhwesha wayekhona kuba siyambona kulaa monument. uBhejula wayekhona kuba siyambona kulaa monument. uKhono wayekhona kuba siyambona kulaa monument. Ndisatsho ke andizuqhubeka ndibabize bonke ke, kodwa ke ndizama ucacisa into yobana ukwenza ezi monument kubaluleke kangakanani na kuthi, ngoba zinento eziyithethayo kwizolo okanye kwikamva lethu. uQhwesha ke xa simkhumbula kakuhle uye wabanjwa exesheni, ebanjwa kunye nonyana wakhe. Ubanjiwe ke bayovalelwa eRobben Island esiqithini, kwakungekabikho kwa-buildings ke ngelo xesha. eRobben Island bafika bafakwa bahlaliswa phaya eRobben Island. Uye wakhutshwa ke uQhwesha exesheni kuba ebesemdala, kodwa unyana wakhe uMshweshwe lo yena khange akhutshwe. uQhwesha ke uye wasweleka ke eminyakeni sele ephumile, eswelekela kwihlathi elikhoyo eliphaya eNgcobo. Xa esweleka ke umhlekazi usweleka ehamba nezinja zakhe, ehamba namaphakathi akhe. Uyayicinga le nto ba nyani ezinye izinto uye ungazazi bazithetha uthini na, kodwa ke uzibone exesheni. Ungena ngaphakathi ehlathini uQhwesha ashiye amaphakathi ngasemva, engena nezinja. Ungalibali ke inja uba ithetha ukuthini na kuthi bantu bamnyama. Ungenile ke akhange aphume apho, kuye kwaphuma izinja zodwa zisiya. Ndiyaqonda kuba ke ngoku uba ibingabantu ezi zinja besiyawuthi ino beziyoxela, beziyobika uba umhlekazi akasekho. Zafika ke izinja, zafika kumaphakathi kaQhwesha, kwahlalwa ixesha kulindiwe kodwa zangabuye. Uye kwayothathwa umoya wakhe ke exesheni uQhwesha apho ke kwelo hlathi laseNgcobo. Ndiye ndayobeka ilitye ke kwezi ntsuku zidlulileyo phambi kwale kuba kuthiwe kuphele u-2024. Ndayobeka ilitye ke edlakeni lakhe kunye nelikanyana wakhe onguMshweshwa, yena oye waphelela eRobben Island. Naye uye wayothathwa ke umoya wakhe apha ekupheleni konyaka, wayongcwatywa ke umoya lowo wakhe phaya kuSentile kuZigudu eCofimvaba. Mathola kuthi, mathola mnyama, ndiyenza le ntetho yonke khona ukuze sazi into yobana sinomnombo, sinembali esinokuzidla ngayo, siziqhayise nathi ngayo. Ithetha ukuthi ke loo nto leyo, umbuzo endinawo into yobana ucinga ntoni na ke wena ke ngalo mnombo wakho? Ucinga ntoni na wena ke ngale mbali unayo? Ingaba na kwiminyaka emihlanu ebesesithetha ngayo, ingaba na le mbali iyabe isekhona? Ingaba na abazukulwana bakho baya kuyazi na into yobana wena ubumele ntoni na ekuphileni kwakho apha emhlabeni? Ingaba na
isizukulwana sakho sawukwazi na iimpact oyenzileyo, ikhona na iinfluence okanye impact oyenzileyo apha ekuphileni kwakho khona ukuze ukhunjulwe ngayo. Mathola amnyama lubizo olu, ngoba ke ubekwe kulomhlaba khona ukuze uphile emhlabeni. Asiphileli kuye ezulwini, siyayiva kodwa loo nto leyo bangaba sobheka ezulwini ngoba ke kuthiwa uThixo usezulwini. Kodwa ndifuna ukukhumbuza into yobana ubekwe emhlabeni ba uphile kulomhlaba ngenjongo. I-impact yakho iyawubalwa ngobukho bakho emhlabeni. Andishumayeli ke iyawuba ngoonyawontle abawongela kuloo ndawo. Mathola amnyama, kuyo yonke le nto bendizama uyicacisa ndiyithetha, besike sanencoko ke nezihlobo zam kanye ngolu suku lokugqibela, which is i-31st kaDisemba, uba sizawungena kulo nyaka singene kuwo. Besinencoko nabahlobo bam, incoko yethu ibibaluleke kakhulu ngoba ke sithetha ngobana funeka uphilele ukuphila. Kule nto sendigqiba ithetha ke ngoku into yobana ubekwe emhlabeni khona ukuze uphile apha emhlabeni, ube ne-impact yakho. Sikhona khona ukuze siphilele ukuphila emhlabeni. Uthi ke omnye wabahlobo bam ongumfundisi xa ethetha esepulpitini, uthi ingqondo ephilisayo kuwe wena yeyobulungisa. Ingqondo ephilisa kuwe wena, ephilisa wena eyobulungisa, yingqondo ethi wena khona ukuze kwi-5 years to come ungafendi away iinkolelo zakho, okanye kwiminyaka ezayo emihlanu into oyenzileyo ingacimi kuba ingakhange ishicilelwe, kuba ingakhange ibhalwe. Udinga ukubhala izinto zethu, sidinga ubhala imbali yethu, sidinga ubhala sibhale ngembali ye-spirituality sethu, uba singobani na thina spiritually, amandla esinawo thina spiritually athini na, i-impact esinayo leyo esidingayo ukuyenza. Nxasho ke nto zakuthi ndiyehla, ndifuna ukuthi ke ngoku ndisatshaya, kodwa ke zikhona ezisezayo ii-episode okanye ushicilelo olusezayo oluzawuthetha ngokuphangaleleyo ngezi zinto khona ukuze